Siapa yang manggil sih? Apa halu aja aku ya? Kayak ada yang manggil-manggil. Ada orang nggak? Kamu? Ih, pergi kayaknya. Udah pulang aja lah. Siapa sih tadi yang manggil aku? Tapi pintunya kebuka. Orangnya ada nggak ya? Masuk aja lah. Udah panas ini. Kamu? Aduh. Apa sih kau ngagetin aja lah. Jangan-jangan kau dari tadi tuh yang ngagetin aku ya? Kau pun dari tadinya aku panggil, dari depan aku panggil nggak nyaut, dari belakang aku panggil nggak nyaut. Ku panggil kau sampai liang lahat pun nggak nyaut-nyaut. Ku kira pun kau udah mati. Enak aja kau bilang aku udah mati ya. Kebiasaan kau. Berarti dari tadi kau yang manggil aku dari depan belakang itu ya? Apa rupanya? Kok kayak heboh kali?